Bustianu Cumpostu, Bitzi in su mundu. Una bella pessada po ae connoscher sas novas de sa bidda sua. Bint'annos ae po poder contare sas novidades a sos parentes e amigos e a sos paesanos bisonzabat de iscrier lìteras o aer carchi telefonada, poite mancabat totu cussos bellos imbentos chi como podimus tenner. Imbitzi dae carch'annu, Bustianu Cumpostu, in medas connoschimus pro sas batallas chi at atu pro s'indipendèntzia de sa Sardinna, at tentu una bella pessada de aer naschire una web TV, pro poder contare a sos bitzichesos mòdios a logu istranzu totu sas novidades de sa bidda. Contat totu su chi sutzedet, dae sas estas a sas disgràssias, e custos vìdeos chi mandat in direta sun aende su ziru 'e su mundu. Nos at contadu comente est naschia custa bella pessada e comente est pessande de sighire po aer crescher custa passione chi su babbu l'at lassadu. A pustis de una bella arresonada nos at contadu de Bitzi TV, nande-nos. Bitzi TV est unu tràmite de sa bidda de Bitzi cun su cale si novat, si contat, cun sa boche, màtzines e vìdeos, sos atos e sos fatos de sos bitzichesos. Custa idea Naschit dae sa bidda eletrònica de Mialinu Piras e dae sa lìtera ad unu zòvanu semper connessu de Bachis Banninu e dae sa bicoca de Corte Comuna e dae sas istratas a mandras de su Putzu Sacru de Romantzesu, chi mi an fatu pessare a una bidda connessa semper. chi dae sas istratas a mandra, dae sas pratzas, dae sas carreras, dae sos tzilleris e dae sos abbojos dat tocamentu de sas novas cun ite novas, de sos contos cun ite contas, de sos fatos cun ite càpitat e de sos tocamentos avisos cun tocamentu, chi son sas rubricas apuntu chi eo curo. Ite novas naschit dae sa bicoca de Corte Comuna, ube babbu, Pretu Cumpostu, leghiat su giornale a sos de su 'ichinatu, chi su manzanu si setzian in sos gradinos e in sos ripianos de sa bicoca, e poi totu a intunnu in sas istratas a curtzu, pro isetare chi babbu aeret abertu sa buteca e seret andatu a inie a legher su giornale. Babbu leghiat su leghiat su giornale e a pustis, dopo chi babbu aiat finidu de leghere, cadaunu agiunghiat sas novas suas de sa bidda chi benit a ischire. Ite novas? Si faghet sa matessi cosa, in Ite Novas si faghet sa matessi cosa, ma in sas istratas de unu romantzesu virtuale e eletrònicu, ue si setzent totu sos bitzichesos, sos chi sun in bidda e sos chi sun in aterue, sia chi sien bitzichesos de naschitura, sia chi sien bitzichesos de nassone. Sos de nassone sono cussos chi, puru no essende naschitu in Bitzi, sono naschitos in familias bitzichesas. Ite contat? Ponet sa zente a contare. Intervistas. Intervistat sos bitzichesos de so de aterue chi an cosas de e fatos de contare, de issos, de sa bidda, de totu su chi a sa bidda podet interessare. Ite càpitat? Faghet ischire a sa bidda eletrònica su chi est sutzedende in sa bidda e dat in direta o in registratu cale siat fatu sutzedat e si resessat a documentare in vìdeo o màtzine o àudio. Ite càpitat est a disponimentu de sa Crèsia, de sos grupos culturales, de totu sos chi cheren organizare eventos in Bitzi. Bitzi TV at trasmissu duas torratas per esèmpiu de sa tòmbola in tempus de sa Befana. Prima sa tòmbola si 'achiat in su Salone Probania, como si 'achet in Bitzi TV. Tocamentu, s'àtera rubrica, dat tocamentu e avisu de bannos, de iscadèntzias, atopos, mortos de sa bidda o mortos de intratura, cioè bitzichesos mortos in aterue. Totu su chi cada grupu o persone cheret comunicare a sa bidda. Cue B'est Bitzi TV a dispositzione. Infatis Bitzi TV podet esser praticata dae totu sos bitzichesos chi cheren Una bidda bia e dinàmica, non passatista ma criatora de atualitate, cun raichinas profundas ma puru cun cambas e frorituras novas. Bitzi TV b'at puru una pàgina buscadora, un'ispètzia de motore de ricerca, de chirca. In custa pàgina bi sunt sos vìdeos e sos eventos bitzichesos chi mentovan a Bitzi. Sunt postos in òrdine non cronològicu ma tràmite una pàgina de cumintzu.